Бекюве, Тоттенхэм, счет 7-3, победили 3 очка. Как вам игра? Ой, яхши болды. Харакет кылды. Очко болмаса не болмас еді. Асосий мақсат, асосий ютиш еді, очко алыш еді. Долгы шүкір мәне болды. Яхши заменіміз көп болды. Бұл сапар замен қып ойнап. Чарчамады, ойнадық, яхши ютті. Сіліге рахмат, саперніңгілеге рахмат. Сау болыйлы. Рахмат.